Самаан маҥан күммүт сардаҥалаах сыта сыралҕана, салгын устун таҥнары сатыылаан түһэн, уораан тымныыны тохтотон, сыа хаары күүгүнэччи уулларан, ийэ сири ириэрэ көрөн, эҕэрдэлээх сайыны илэ-бааччы эргиппитигэр, өҥүрүк куйаас урсуннаах, үкэр куйаас тыыннаах күндү маҥан күммүтүгэр үөрэн-көтөн тураммыт, үрүҥ тунах ыһыахпытын саҕалаатахпыт буоллун. Аҕыс сардаҥалаах аламай маҥан күммүт, араҕас маҥан халлааммыт дьулайыгар сандааран тахсан саха урааҥхайдарга, саллар саастарыгар салайа турбут саргылаах ыһыаҕын үс саха үөрүүтүгэр түөрт саха өрөгөйүгэр Саха сиригэр чэгиэн туруктаах буолуу сыла биллэриллибитинэн, Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Герой, Нөөрүктээйи нэһилиэгэр История сылыгар ананар Күөх солко самаан сайын ыһыаҕын төрүттээтэхпит буоллун. Уйгулаах ыһыахпыт уруйа улааттын, айхаллаах оонньуубут алгыһа дуорайдын. Тунах ыһыах томтор сирэ торҕо күөх туораахтаннын, кырдал сирбит кырааскалаах оттоннун, силээн үрэхпит сибэккинэн симэннин. Аан ийэ дойдубут араҥас далбар кырсыгар айыы дьоно оонньообут арчылаах арыы сирэ ача күөҕүнэн анньылла туруохтун. Күндээрэр күөх халлаан күнүн уота чаҕылыйдын, Орто туруу бараан дойду унаар түптэтэ күөдьүйдүн, Күн сирин дьоно күөх от дэйбиирдэннин, Уйгулаах түһүлгэтэ олохтоннун. Аалбыппыт иччитэ хатан тэмириэбит дьыбытык кыырык тэбэ саалык чанчык маҕан баттах. Үс саха үөскүөҕүттэн үҥэр тыына буолбут. Аҕыс сахайыллыбаттан алханар иччитэ буолбут. Үөр-көт, күлүм аллай, мичик аллай. Аах мас аһалыктаах, үөл мас үтэлээх, курум мас хонуктаах, эмэх мас эмсэхтээх. Аан уххан тойон эһэбит, уруй буоллун, туску буоллун. Саргылаах Нөөрүктэйи сиригэр соргу көтөҕөр, саргы салайар, саамал кымыс утахтаах самаан сайын салаллан кэлбит үөрүүтүгэр алгыстаах ыһыахпытын айхаллыы, нэһилиэкпит олохтоохторугар эҕэрдэлэрин этэллэр Нөөрүктэйи нэһилиэгин аҕа баһылыга Николай Гаврильевич Федоров, Нөөрүктэйи нэһилиэгин депутаттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Прокопий Егорович Макаров, нэһилиэк ветераннарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Светлана Павловна Сивцева. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах нэһилиэкпит олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттар. Эһигини барыгытын Нөөрүктэйи нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын аатыттан тус бэйэм ааппыттан кэтэһиилээх, манаһыылаах самаан сайын кэлбитин уруйдуур айхаллыыр, саха омуга айылҕалыын алтыһар, этэ-сиинэ чэпчиир, кута-сүрэ ыраастанар, өрөгөйдөөх үрүҥ тунах ыһыаҕынан итиитик-истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Быйылгы ыһыахпыт өрөспүүбүлүкэбитигэр чэгиэн буолуу сылыгар Улууспутугар сахалартан бастакы Советскай Союз Геройа Федор Кузьмич Попов төрөөбүтэ 100 сылыгар уонна нэһилиэкпитигэр нэһилиэк историятыгар ананар. Бары билэргит курдук дойдубут үрдүнэн хамсык ыарыы туран үрүҥ тунах ыһыахпыт иккис сылын куйаар ситимин нөҥүө ыытыллар. Ол да буоллар бу мин көрдөһүөм этэ нэһилиэк олохтоохторуттан бу үрүҥ тунах ыһыахпытын хамаан сайыны үтүөнү, кэрэни эрэ санааҥҥыт, доруобуйаҕытын көрүнэн, чэгиэн буолан, үөрэ-көтө, Хайыны үрдээх туһалаахтык атаараргытыгар. Уонна бу ыһыахха этиллибит алгыс баһа сыаланнын диэммин этэбин. Ыһыахха этиллибит алгыс эһиэхэ барыгытыгар үтүөнү, кэрэни, сылааһы, сырдыгы эрэ түстээтин. Бары чэгиэн, доруобай буолун. Бу киһиэхэ саамай кылаабынайа доруобуйата. Сайын устата сайыммытын туһалаахтык атааран, айылҕа бэрсэр бэлэҕиттэн, сир аһыттан оҕуроккутун өлгөмнүк үүннэрэн, оттоон-мастаан, күүс-уох ылынан сайыммытын сүрдээх үчүгэйдик уонна оттон бэйэбитигэр туһалаахтык атаарыаҕын диэммин этэбин. Өссө төгүл үрүҥ тунах ыһыаҕынан күндү табаарыстар, баҕарыам этэ барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, или-эйэни эһиэхэ уонна эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр. Үрүҥ тунах ыһыахтарынан! Ытыктабыллаах нэһилиэгим олохтоохторо, ытыктыыр, убаастыыр ветераннарбытын, эһигини үүнэн кэлбит тунах ыһыахтарынан итиитик истинник Нөөрүктээйи нэһилиэгин депутаттарын Советын аатыттан эҕэрдэлиибитин көҥүллээ. Уһун сындылханнаах кыһыны атаараммыт, күөх сиргэ үктэнэммит, бу самаан сайыммытын көстөр үтүө бырааһынньыкпытынан өссө төгүл эҕэрдэлиибит уоннаттан эһиэхэ баҕарыа этибит чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, бу кылгас сайыҥҥа күргүөмнээхтик үлэлээммит, уһун кыһыҥҥа бэлэмнэниибитин үчүгэйдик түмүктээн уоннаттан бу сайын сылаас сайыны көстөн күөххэ сынньанан доруобуйабытын бөҕөргүтүнэн үлэбит-хамнаспыт тахсыылаах буоллун. Оннуттан эһиги бу ыарахан кэмнэргэ пандемия кэмигэр бэйэҕитин харыстанан, өссө даҕаны чугас дьонноргутун харыстаан масочнай режими тутуһа сылдьаргытыгар мин баҕарыам этэ. Уоннаттан бу ыһыахтар барыта этэҥҥэ аастыннар. Уоннаттан эһиги сынньанан дуоһуйа бу айаны атаараргытыгар баҕарабын. Күндү нэһилиэкпит олохтоохторун, ытык-мааны ыччаттарын, киэҥ туттар иннибитигэр туттар бэтэрээннэрбитин, кэнчээри ыччаттарбытын саха төрүт бырааһынньыгынан саҥа дьыла саҕаланарынан үрүн тунах ыһыаҕынан итиитик-истиҥник бары бэтэрээннэр ааттарыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит, долгуйабыт, үөрэбит, кэтэһэбит бу күнү. Оттон урукка төрдүбүтүттэн баар сайыҥҥы бырааһынньыкка бырааһынньыгы кэтэһии, сайылыкка таккыы, ол барыта бу биһи саха омуктарын киэн туттуута өбүгэбит үгэстэрэ буолаллар. Инникитин даҕаны оттон бары бииргэ буолуохайыҥ, кыраҕа кыһаллыбакка, кыһалҕаны умна сатаан, үөрэн, үөрүүнү-көтүүнү тэритэн, үгүс үөрүүлээх күннэр кэлэ турдунар, ыччаттарбыт, оҕолорбут чэгиэн-чэбдик буоллунар, инникигэ эрэллээх буолуохайыҥ, бары бииргэ сомоҕолоһон, бэйэ-бэйэбитин өйөһөн, өйдөһөн, куруук бииргэ буолуохайыҥ, өйбүтүн-санаабытын түмүөҕүн, ханнык баҕарар күҥҥэ бииргэ буолуохайыҥ диэн барыгытыгар чэгиэн-чэбдик доруобуйаны баҕарабыт. Уруй айхал! Уруй айхал! Айхал Мичил! Айхал Мичил! Нөөрүктээй нэһилиэгин депутаттарын сүбэтин быһаарыытынан, Нөөрүктээй нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо аат иҥэриллэр. Гоголев Афанасий Михайловичка, үлэ бэтэрээнигэр, Саха Өрөспүүбүлүкэтин автомобильнай транспорын бочуоттаах үлэһитигэр, Ходоро нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕор. Капитонова Евдокия Гаврильевнаҕа, үлэ бэтэрээнигэр, Играй гармонь норуот ырыаларын ансаамбылын тэрийсээччитигэр Приленскэй фольклор сайдыытыгар үтүө кылааттарын иһин. Карамзина Светлана Петровнаҕа, педагогическай үлэ бэтэрээнигэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгунугар. Катаева Августа Николаевнаҕа, үлэ бэтэрээнигэр Россия бочуоттаах донорыгар Играй гармонь Павловские вечерки ансаамбыл солисткатыгар. Колосова Юлия Егоровнаҕа, Василий Николаевич Оконешников аатынан Павловскай орто оскуолатын эбии үөрэхтээһинин учууталыгар, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгунугар. Оконешников Петр Дмитриевичка, Үлэ уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын бэтэрээнигэр, Саха Өрөспүүбүлүкэтин гражданскай килбиэн знак кавалерыгар. Оконешникова Римма Викторовнаҕа, үлэ сцена бэтэрээнигэр, сэрии сылын оҕотугар, Играй гармонь уонна Павловские вечерки ансаамбыл солисткатыгар. Осипова Сардана Ревовнаҕа, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитигэр, Саха Республикатын культуратын туйгунугар, Саха Республикатын уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун культуратын сайдыытыгар кылаатын иһин знактар хаһаайкаларыгар Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕор Слободчиков Анатолий Константиновичка, үлэ бэтэрээнигэр, Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьиэ-уот уонна коммунальнай хаһаайыстыбатын бочуоттаах үлэһитигэр Слободчикова Татьяна Константиновнаҕа, үлэ бэтэрээнигэр, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин уонна профессиональнай үөрэҕириитин туйгунугар, Саха Өрөспүүбүлүкэтин салгын транспорын бочуоттаах үлэһитигэр, Саха Өрөспүүбүлүкэтин гражданскай килбиэн знак кавалерыгар, Россия гидрометео сулууспатын бочуоттаах үлэһитигэр Яковлев Анисим Дмитриевичка, үлэ сцена бэтэрээнигэр, Кытыл ансаамбылын ырыаһытыгар, Мэҥэ уонна Алдан оройуоннарын доҕордоһууларын бэлиэтин хаһаайыныгар. Нөөрүктээй нэһилиэгин депутаттарын сүбэтин быһаарыытынан Нөөрүктээй нэһилиэгин норуотун маастара аат иҥэриллэр. Аргунова Ульяна Васильевнаҕа, үлэ бэтэрээнигэр, Нөөрүктээй нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕор, Россия уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйа харыстабылын туйгунугар, үгүс выставкалар уус-уран оҥоһуктарын лауреатыгар, дипломаныгар. Михайлова Татьяна Петровнаҕа, үлэ сцена бэтэрээнигэр, Алгыс үҥкүү ансаамбыл салайааччытыгар, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун художественнай творчествота уонна профсоюзнай хамсааһына сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэлэр хаһаайкатыгар. Тотонова Татьяна Васильевнаҕа, Алгыс кыл-сиэл түмсүүтүн салайааччытыгар, нэһилиэк улуус общественнай хамсааһынын актыыбынай кыттааччытыгар. Ытыктыыр убаастыыр дьоммутун Саха Республикатын Ытык Сүбэтин председателя, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһун уонна Нөөрүктээй нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Люлия Николаевна Григорьева 80 сааһын, Нөөрүктээй нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, педагогическай үлэ бэтэрээнэ, алгысчыт Петр Петрович Колосов 70 сааһын туолбут өрөгөйдөөх үбүлүөйгүтүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Күндүтүк саныыр убаастыыр киһибит Люлия Николаевна. Олоҕун кэрэ-бэлиэ кэрчигин эдэрдии эрчимнээн, үөрэх, сайдыы туһа диэн үлүһүйэн үлэлии, сүүрэ-көтө сылдьан үрдүк ситиһиилэрдээх көрсөргүнэн хаан-уруу аймах-билэ дьоннорун ааттааҕын диэн астынабыт. Эн барыбытыттан эрэ ураты сахалыы сайаҕас, амарах, үөрүнньэҥ майгыгын төрөппүттэргин утумнаан дьон-сэргэ туһа диэн аһыныгас, кыһамньылаах сыһыаҥҥын бука бары астынан, киэн туттан барҕа махталынан ахтабыт. Сатабыллаах дьаһалгын, мындыр толкуйгун, олоххо дьулуургун куруук холобур оҥостобут. Чэгиэн доруобуйаны, үгүс үөрүүнү, дьолу-соргуну ис сүрэхпититтэн баҕарабыт. Убаастабыллаах Петр Петрович, 70 сааскын туолбут кэрэ-бэлиэ үбүлүөйгүнэн, Айыы сиригэр үктэммит алгыстаах күҥҥүнэн ис сүрэхпититтэн үөрэн-көтөн сахалыы айхаллыыбыт, урааҥхайдыы уруйдуубут. Дьоҥҥор, доҕотторгор ыллыктаах ыраас ыра санааларгын, олоххо үтүө көрүүлэргин үөрэ-көтө утары ууна сылдьаргыттан үөрэбит. Үтүөнү үксэтэр кэрэни кэрэхсиир аймах-билэ дьоҥҥор, оҕолоргор, сиэннэргэр үтүө сүбэһит, холобур буолан кинилэр тапталларыгар уйдаран уһун дьоллоох олохтон. Эйиигин төрөөбүт төрүт дойдун күөх айылҕата, ыраас уулаах күөллэрэ, ыллыыр ходуһалара араҥаччылыы, арчылыы сырыттыннар диэн алгыстаах санаабытын тиэрдэбит. Эн киэҥ холку көҕүскүнэн, билиигинэн-көрүүгүнэн, майгыгынан элбэх дьон-сэргэ махталын, ытыктабылын ылбыт киһи буолаҕын. Баҕарабыт ыалдьар иккиэр илгэн, кырдьыыга бэриммэккэ күндү сиэннэрин мичээрдэригэр, барыбыт тапталыгар угуттанан аймах биэрэ дьонуҥ ытыктабылын ылан, олоҕун өссө киэркэйэн өссө да уһуннук, дьоллоохтук олороргор. Бэс ыйын 18 күнүгэр нэһилиэк аҕа баһылыга Николай Гаврильевич Федоров, Нэһилиэк депутаттарын сэбиэтин председателэ Прокопий Егорович Макаров уонна ветеран сэбиэтин председателэ Светлана Павловна Сивцева буоланнар, биригээдэ тэринэн олохтоох дьаһалта аатыттан нэһилиэкпит аҕам саастаах ытык кырдьаҕастарын, сэрии сылын огдооболорун уонна тыыл бэтэрээннэрин самаан сайыммыт уйгу-быйаҥ ыһыаҕынан истиҥник эҕэрдэлээн, илии тутуурдаах, өттүк харалаах тиийэн ыалдьыттаан, үөрдэн-көтүтэн аастылар. Нөөрүктээн нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, норуот маастара үрдүк ааттары сүкпүт дьоһун-мааны дьоммутугар өссө төгүл итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Өрүү эдэрдии эрчимнээхтик хамсанан, уһун үйэлээх олоҕу, чэгиэн доруобуйаны, инникитин даҕаны кэнчээри ыччакка, дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө холобур буола сылдьаргытыгар баҕарабыт. Айылҕабыт тылынна күөрэгэйбит ыллата чороонит Чуоҕутта күрүдьүөн нарыдьан күөдьүйдэ айылҕабыт тылына күөрэгэйбит ыллата Чорони чуоҕутта күрдьэн нарадьан күөдьүйдэ улуу тугар оһуокайдан биэриэҕин дьоллоох олохтугар уруй айхал этиэҕин Оһуокай, эһиэһиэкэй, оһуокайдыыр оһуокай. Оһуокай, эһиэһиэкэй, оһуокайдыыр оһуокай. Кымыстаах чороону көтөҕөн, уруй айхал, айхал мичил Этиэҕин сыспай сиэллээх сырыста, хоноҕор муостаах хоҥунна, быйатах сырыста, күүстээх бөҕөс туһунна, улуу ыһыах тугар оһуокайдан биэриэҕин Дьоллоох олохтугар уруй айхал этиэҕин. Оһуокай, эһиэһиэкэй, оһуокайдыыр оһуокай. Оһуокай, эһиэһиэкэй, оһуокайдыыр оһуокай. Кымыстаах чороону Көтөҕөн уруй айхал, айхал мичил этиэҕин. Уруй айхал, айхал мичил этиэҕин. Талгымас кыыс курдук табыллан биэрбэккэ сирэһинэ буоллун диэн сиитэҥниин үүмэккин эппэҥэнэс тапталга эрэри саһааччы эдэргэ анаммыт сардаана сибэкки. Кылгастыы даҕаны кытыаста чаҕылла кэлбиттии даҕаны киэргэйэ тупсаҥҥын күн чөмчүүккэриэтэ күндүгүтүк көстөҕүн сири дойдум ситимэҕэй сиэдэрэй сибэкки. Сахабыт кыырайын сайыҥҥы бэлэҕэ сандахара кыһаччы сардаҕана барахсан кэрэчээн сибэкки кэмчигин саҥаҥый Төрүөҕүн иэһэҥин төрүтүттэн үөрүүнүн эппэҥнэс тапталга эрэли сааччы эдэргэ анаммын сардаана сибэкки эриһэккэ сибэкки сардаана сибэкки. Оһуохайы этэр, Нөөрүктээй нэһилиэгин оһуохайдьыттарын түмсүүтүн салайааччыта, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх кынат этээччитэ Колосова Нина Ивановна, Уус Кыыһа. Оһуокайдыр оһуокай, эһиэкэйдиир эһиэкэй, самаан сайын саргытыгар, үрүҥ илгэ уйгутугар, Үөрүү-көтүү үрдүктээх, нөрүктэйим сиригэр, тунах ыһыах туругурда, оһуокайдыр оһуокай, эһиэкэйдиир эһиэкэй, эҥсилгэннээх долгуннаах, элиэнэлиир эбэккэм, сириэдийэн симэнэн, ситэри тупсан туругурда, дьоллоох олох эргийдэ, оһуокайдыр оһуокай, эһэкэйдиир эһиэкэй, дорҕоон тойук тутуурдаах, үлэ үөрэх аргыстаах, эдэр чэгиэн ыччаппыт эркээйилээх суолунан эҥэрдэһэн барыаҕы саламанан киэргэнэн самаан сайын кэлбитин сайдам санаалаах нөрүктэһэйим кэрэ бэлиэ дьонноро саргылардаах ыһыаҕы саҕалыаҕын доҕоттор оһуокайдыр оһуокай эһиэкэйдиир эһиэкэй көрдөөх ыһыах кэнниттэн күргүөм күүстээх үлэбит күнүн ахсын кэллэҕи дьонум-сэргим дьэ онно ходуһаҕа киириэҕи хотуурдарын ылыаҕы хотуулаахтык үлэлээн хотолдьуйуо буоллаҕы хороҕордоох муостааҕым хонуу ахсын хорҕойуо хойуу үүтү биэриэҕи сылгым үрүҥ сиэллээҕим сыһыы ахсын сарсыаҕы сыата этэ элбиэҕи уйгулардаах сайыммыт унаарыйан кэлбитин уруйдуоҕун оҕолор аныгылы дьоллоох олохпут. Аартыктарын арыйбыт албын аттаах кыайыыны аҕалсыбыт үтүөлээх аҕа дьону матыгар аҕам сылгы кымыһынан айах тутан тураммын уруй айхал этэбин Аҕа ытык көлүөнэ ааспыт суолун тутуһун, ахтан санаан аһыаҕын, оһуокайдыр оһуокай, эһиэкэйдир эһиэкэй, нөрүктэйи мин дойдум, үтүө үлэһит дьоннору Дьолгут куруук тосхойдун, доруобуйаҕыт тубустун, уһун-уһун сылларга дьоллоох-дьоллоох олоҕу айа-тута туруоҕун. Сардаҥалаах халлааммыт сандаарыччы күн тыктын, дьоллоох-соргулаах олохтонун, чэгиэн-чэбдик буолуоҕун. Сирэм күөҕү сирдэргэ, чээлэй отто хонууга, чэйин кэлин доҕоттор, Тэҥҥэ бииргэ үктэммит, чэгиэн буортан тирээнэн, элбэх буолан көтүөҕүн, оһуокайдыр оһуокай, эһиэкэйдэр эһиэхэй, аламаҕайкаан майгылаах аҕа тойон дьоннорум, алгыс тыллаах ийэлэр, айгыр далбар саҥастыр, килбиккэрэ кийииттэр, көрсүө сэмэй күтүөттэр, Көрбөр нарбар кыттыһын, оһуокайдыр оһуокай, эһиэкэйдир эһиэкэй, айылҕалыын алтыһын, сиэри-туому тутуһун, үүнэр үтүө көлүөнэм, сахам омук онньутун, Сайыннары туруоҕун, маннык дьоллоох олоххо, маннык үтүө үйэҕи кэхтибэккэ турунуоҕун, охтон биэрбэт оҥоһуубут, олох сууйа туруохтун, кэхтэн биэрбэт кэскилбит, Кэрэтийэ иһиэхтин, оһуокайдыр оһуокай, эһиэкэйдиир эһиэкэй, үөрэр-көтөр аналбыт, өссө үрдүү туруохтун, уруй буоллун доҕоттор, айхал буоллун атастыр, Оһуокайдыр оһуокай, эһиэкэйдиир эһиэкэй, оһуокайдыр оһуокай, эһиэкэйдиир эһиэкэй. Кылыйбыт кырдалгыт буора арчылаах бигэ тирэх буолдун, тоҥонохтонон тутуһуҥ, дорҕоон дьоһун оһуокайгыт дойду устун тоҕус үйэ сураҕырдын, аҕыс үйэ аатырдын. Төлкөлөөх түһүлгэни туруоран, ыралаах ыһыаҕы тэрийиэҕиҥ. Айахтаах амсайбатах, тумустаах чуучуйбатах өрөгөйдөөх ыһыаҕы улуу тунаҕын ыһар күүтүүлээх күммүт тоҕус дьолуо маҕан халлаан тоҕус дьоһун айыыларыгар тоҕус арылы кустугу оонньотор үрүҥ тунах ыһыаҕа олохтонно. Уруй туску!